Marcel από τη Γαλλία. Bon, bonjour à tous et à toutes. Du coup, je m'appelle Elsa Marcel, je suis militante au NPA et étudiante à la fac de Paris 1, qui a des centres assez connus comme Tolbiac et la Sorbonne qui ont été bloqués pendant plusieurs mois ces derniers temps contre au moment de la mobilisation. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Ονομάζομαι Έλσα Μαρσέλ, είμαι φοιτήτρια της νομικής σχολής στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, στο Πανεπιστήμιο 1, το οποίο ήταν μπλοκαρισμένο για αρκετό διάστημα στις τελευταίες κινητοποιήσεις. Dans le même temps, il y avait aussi une mobilisation dans les gares, une grève importante. Et en tant qu'étudiante et avec beaucoup de camarades, on a aussi énormément suivi la grève à ce moment-là. On a des camarades qui travaillent dans la plus grande gare d'Europe et qui est en grève reconductible. Το ίδιο διάστημα γινόντουσαν πάρα πολύ μεγάλες κινητοποιήσεις στον χώρο των σιδηροδρόμων στη Γαλλία και ως φοιτητές συμμετείχαμε σε αυτές τις κινητοποιήσεις. Et du coup, pour commencer, je tiens à remercier de l'invitation. Je pense que c'est un grand plaisir de pouvoir être ici. Et Καταρχήν να ευχαριστήσω για την πρόσκληση να είμαι εδώ. Είναι πολύ μεγάλη ευχαρίστηση για μένα. Et je pense pour deux raisons principales. Déjà pour pouvoir échanger sur l'état de l'éducation à l'échelle européenne, parce qu'en fait un certain nombre de contre-réformes qu'on a subies ces derniers mois ont déjà été appliquées dans des pays, ça se voit en Angleterre, mais c'est aussi des choses qui vont être amenées à se durcir et à être appliquées ailleurs. Κυρίως γιατί θα μιλήσουμε για πράγματα τα οποία συμβαίνουν σε όλη την Ευρώπη, λίγο ως πολύ. Ok, pardon. Je vais plus doucement. Ok. Et aussi parce que, comme internationaliste, je pense que ces moments, c'est précieux pour tirer ensemble les bilans des grands événements de la lutte des classes. Και ως διεθνίστρια, είναι πολύ σημαντικό να βγάλουμε όλοι μαζί συμπεράσματα σχετικά με την πάλη των τάξεων. Donc déjà pour commencer sur le contenu de la réforme et de l'attaque qu'on a subie à partir de décembre. Για να μιλήσουμε για το ξεκίνημα της αναδιάρθρωσης και των κινητοποιήσεων που ξεκίνησαν τον Δεκέμβρη. C'est une des conséquences du processus de Bologne, donc, qui est appliqué à l'échelle européenne, que vous connaissez ici aussi. Πρόκειται για τα αποτελέσματα της συνθήκης της Μπολόνια, τα οποία είναι γνωστά και σε εσάς εδώ. Et qui vise en fait à libéraliser et détruire l'université publique via l'autonomie des facs. Που στοχεύουν στην φιλελευθεροποίηση και στην καταστροφή των πανεπιστημίων μέσα από την αυτονομία τους. Des mesures austéritaires, des coupes budgétaires. Μέσα από μέτρα λιτότητας και από περικοπές των δαπανών. Avec, à mon avis, un cas un peu particulier pour la France, parce que l'université qu'on avait jusqu'alors, c'est une université qui avait des frais d'inscription très bas et qui était ouverte à tous les bacheliers. Με μια ιδιαιτερότητα για τη Γαλλία, όπου τα πανεπιστήμια μέχρι τώρα είχαν πάρα πολύ χαμηλά, όχι διδακτρά, για εγγραφή, ναι, τέλη εγγραφής και ήταν ανοιχτά σε όλους τους νέους. Et en réalité, c'est un héritage et un acquis de lutte sociale qui ont été très fortes, à commencer par mai 68, mais aussi un grand mouvement en 86 contre la loi de Vaquet, et c'est un problème pour la bourgeoisie. Πρόκειται για ένα αποτέλεσμα των αγώνων που ξεκίνησαν με το Μάιο του 1968 και συνεχίστηκαν το 1986 και αποτελεί ένα πρόβλημα για την αστική τάξη. Que dans un pays capitaliste central comme la France, il y ait une université qui soit aussi peu adaptée aux besoins du patronat. Που σε μια χώρα καπιταλιστική όπως η Γαλλία, το πανεπιστήμιο είναι τόσο λίγο, δεν προσαρμόζεται στις απαιτήσεις της εργοδοσίας. Jusqu'à maintenant, il y avait eu des mobilisations très intenses qui avaient permis de faire reculer les projets du gouvernement, des différents gouvernements. Μέχρι τώρα υπήρξαν κινητοποιήσεις πάρα πολύ έντονες, οι οποίες έκαναν την κυβέρνηση να οπισθοχωρήσει. Et c'est pour ça là qu'il y avait une forte nécessité de passer à une vitesse supérieure et que Macron a choisi d'attaquer en même temps deux secteurs clés de la lutte des classes en France, le mouvement étudiant et les cheminots. Γι' αυτό υπήρξε η αναγκαιότητα για τον Μακρόν να περάσει σε μεγαλύτερη ταχύτητα και να χτυπήσει ταυτόχρονα δύο τμήματα, το κομμάτι του φοιτητικού κινήματος
des cheminots de la SNCF. Και των σιδηροδρομικών. C'est pour ça qu'en décembre a été annoncé un projet de loi qui refond tout le système de l'enseignement, du lycée jusqu'à l'université, en introduisant la sélection à l'entrée de la fac. Γι' αυτό από το Δεκέμβρη προτάθηκε μία ρεφόρμα, μία μεταρρύθμιση για το πανεπιστήμιο, η οποία ξεκινάει από το σχολείο και φτάνει μέχρι το πανεπιστήμιο με μία σειρά με την επιλογή. Aujourd'hui, la moitié des lycéens, à cause de cette réforme, n'ont pas d'affectation et pas de place à l'université, en particulier évidemment dans les quartiers populaires. Σήμερα, λόγω αυτής ακριβώς της επιλογής, περίπου οι μισοί μαθητές δεν έχουν πρόσβαση στο πανεπιστήμιο και κυρίως στις λαϊκές περιοχές. Et c'est pour ça qu'on parle d'un système qui partait de la reproduction sociale, qu'on critiquait aussi, et qui aujourd'hui entérine l'exclusion sociale. Γι' αυτό μιλάμε για ένα σύστημα το οποίο ξεκινούσε από την κοινωνική αναπαραγωγή και πέρασε στον κοινωνικό αποκλεισμό. Et c'est pour ça qu'à partir du mois de mars jusqu'à la fin de l'année, on a connu une mobilisation très massive dans la jeunesse, dans les universités. Γι' αυτό από τον περασμένο Μάρτιο μέχρι το τέλος της σχολικής χρονιάς γνωρίσαμε πάρα πολύ μεγάλες κινητοποιήσεις της νεολαίας στα πανεπιστήμια. Avec certaines particularités. La première, c'est qu'elle est partie en ordre dispersé, pas du tout au même moment, pas à un niveau national et pas à l'annonce de la loi. Alors que la loi a été annoncée en décembre, elle est partie en mars. Με κάποιες ιδιαιτερότητες, ότι δεν ξεκίνησε ταυτόχρονα παντού, ξεκίνησε με τρόπο διάχυτο από εδώ και από εκεί και δεν ξεκίνησε τη στιγμή που ανακοινώθηκε η ψήφιση αυτού του νόμου, αλλά πολύ αργότερα. Η ψήφιση του νόμου ανακοινώθηκε το Δεκέμβρη, οι κινητοποιήσεις ξεκίνησαν τον Μάρτιο, 22 Μαρτίου. Et il y a deux raisons principales à ça. La première, c'est l'expression d'une polarisation politique et sociale générale dans le pays. Δύο βασικοί λόγοι. Ο πρώτος είναι η πόλωση. Κοινωνική και πολιτική πόλωση. Qui s'exprime par le fait que, par exemple, à Montpellier, le président de l'université de droit a ouvert l'université occupée à des bandes fascistes qui ont attaqué les étudiants. Et ça a lancé des assemblées générales à 3000, alors qu'avant c'était beaucoup plus réduit. Montpellier. Για παράδειγμα, στο Μομπελιέ, ο πρόεδρος του Πανεπιστημίου άνοιξε τις πόρτες του Πανεπιστημίου σε ομάδες φασιστών οι οποίοι μπήκαν στο Πανεπιστήμιο και χτύπησαν τους φοιτητές. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα συσπήρωση και πολύ μεγάλες γενικές συνελεύσεις, οι οποίες φτάσαν μέχρι και 5.000 άτομα. Ou alors qu'à Nanterre, par exemple, quelques jours après l'anniversaire du 22 mars, qui est une date historique pour mai 68, ενώ στην Ναντέρ, για παράδειγμα, στις 22 Μαρτίου, που είναι μια σημαντική μέρα, ιστορική μέρα, γιατί τότε ξεκίνησε ουσιαστικά ο Μάης του 68, le président de la fac a appelé la police et a mis beaucoup de jeunes étudiants en garde à vue après les avoir frappés. Ο πρόεδρος του Πανεπιστημίου, λοιπόν, της Ναντέρ κάλεσε την αστυνομία και πάρα πολλοί φοιτητές συνελήφθησαν και κρατήθηκαν. Et de la même façon, après cet événement, les AG à Nanterre sont passés de 200-300 à 2000. Μετά από αυτό, από 200 άτομα που συμμετείχαν μέχρι τότε στις συνελεύσεις στην Ναντέρ, περάσαμε στα 2.000 άτομα. Mais le deuxième facteur, c'est aussi la grève à la SNCF. C'est-à-dire que nous, on dit qu'il y a comme eu un phénomène de mai 68 à l'envers, où à partir du 22 mars, qui était une grande date de grève nationale, ça a beaucoup aidé à faire décoller la mobilisation chez les étudiants, de voir les cheminots partir en lutte. Πολύ σημαντική ημερομηνία ήταν η ημερομηνία της 22ης Μάρτη, όπου ξεκίνησε η μεγάλη απεργία των σιδηροδρομικών και βοήθησε στο να ξεκολλήσει και το φοιτητικό κίνημα και να μπει πιο ενεργά στις κινητοποιήσεις. Et du coup, on a connu un peu partout dans le pays des AG massives, plus grandes que pendant le dernier mouvement qui est celui du CPE en 2006, avec par exemple là où moi j'étais des AG à 2000, à Rennes, qui est une autre ville, c'est des AG jusqu'à 5000, avec des occupations de fac pendant plusieurs semaines. Du coup, on a en fait à partir Από τις 22 Μαρτίου και μετά υπήρξαν πάρα πολύ μαζικές γενικές συνελεύσεις στα πανεπιστήμια, οι οποίες ήταν μεγαλύτερες από ό,τι το 2006, όπου στην ΡΕΝ, όπου ήμουν φοιτήτρια ίδια λέει, με μπλοκαρίσματα του πανεπιστημίου και καταλήψεις, που διήρκησαν πάρα πολύ μεγάλο διάστημα.
Par exemple, à Rennes, ils étaient 5 000, à Paris, c'était 2 000. Ήταν 5.000 τότε οι φοιτητές που συμμετείχαν, στο Παρίσι 2.000. Από τότε λοιπόν, φέτος ήταν πολύ πιο μαζικό το κίνημα. Et nous, ce qu'on cherchait à réclamer à travers les blocages d'université, c'était non pas le fait de revenir à l'université qu'on avait auparavant, mais de se battre pour une université ouverte à tous et à toutes, contrôlée par les profs, les personnels et les étudiants, et au service de la majorité de la population. Η διεκδίκησή μας λοιπόν δεν συνίσταται στο να έχουμε το πανεπιστήμιο που είχαμε στο παρελθόν, αλλά σε ένα νέο πανεπιστήμιο, το οποίο θα ήταν ανοιχτό σε όλους και σε όλες και στο οποίο θα συμμετείχαν συλλογικά οι φοιτητές, οι εκπαιδευτικοί και το προσωπικό. Il y avait aussi une forte connivence avec le mouvement de mai 68 parce qu'un des slogans qu'on reprenait le plus c'était de dire « Il commémore, on recommence ». Γινόταν συχνή αναφορά στα γεγονότα του Μάη του 1968. Ένα από τα σλόγγαν ήταν «Αυτοί γιορτάζουν, εμείς ξεκινάμε από την αρχή». Notamment en se liant à la classe ouvrière en lutte et en particulier aux cheminots avec un slogan qui était beaucoup repris qui disait étudiants cheminots, même Macron, même combat. Κυρίως συγκλίνοντας τους αγώνες μας με εκείνους των σιδηροδρομικών και λέγοντας το σλόγγαν «Ο ίδιος Μακρόν, ίδιος αγώνας». Et avec toute l'idéologie qui était celle de 68 et notamment d'un slogan qui existait à l'époque qui disait prenez de nos mains fragiles nos drapeaux de lutte. Με την ίδια ιδεολογία που υπήρχε και το Μάη του 1968, με το σλόγγαν «Πάρτε στα εύθραυστα χέρια σας την σημαία του αγώνα». Ce qui voulait dire en réalité que nous, les étudiants, on ne pouvait pas gagner sur nos revendications sans se lier au combat des cheminots et à la bataille du rail. Donc on était pour le retrait de la loi OR, mais aussi pour le retrait de la réforme du rail. Αυτό σημαίνει ότι για μας δεν ήταν δυνατόν να προχωρήσουμε, να κερδίσουμε κάτι αν δεν συντασσόμασταν με τον αγώνα των σιδηροδρομικών. C'est pour ça qu'on a fait des facs occupés, des points d'appui pour la mobilisation, en invitant énormément de cheminots à intervenir, à parler de leur grève, mais aussi à défendre notre fac quand elle était attaquée par la police. Γι' αυτό σε πολλά πανεπιστήμια δημιουργήσαμε χώρους όπου καλούσαμε τους σιδηροδρομικούς να έρθουν και να μιλήσουν, αλλά και να μας υποστηρίξουν όταν στις καταλήψεις και στα μπλοκαρίσματα δεχόμασταν την καταστολή. Mais aussi à essayer d'entraîner le plus grand nombre d'étudiants possible, à les faire sortir des facs pour les amener dans les assemblées générales de cheminots, pour les amener défendre les piquets de grève le matin et découvrir ce que c'était les conditions de lutte de la classe ouvrière. Και να κινητοποιήσουμε το μέγιστο δυνατό αριθμό φοιτητών, να τους βγάλουμε από τα πανεπιστήμια, να τους οδηγήσουμε στις γενικές συνελεύσεις των σιδηροδρομικών και να τους δείξουμε τι σημαίνει εργατικός αγώνας. C'était donc un mouvement massif et radical sous le signe de 68. Ήταν λοιπόν ένας μαζικός και ριζοσπαστικός αγώνας στον αστερισμό του Μάη του 1968. Mais avec certaines faiblesses qui, de notre point de vue, l'ont empêché de se poursuivre et pour l'instant d'obtenir une victoire. Με κάποιες όμως αδυναμίες που εμπόδισαν τη συνέχισή του και που δεν επέφεραν καμία νίκη προς το παρόν. La première, je pense, c'est des aspects liés à la nature du mouvement lui-même. Η πρώτη αδυναμία ήταν η ίδια η φύση του αγώνα. C'est-à-dire que des débats ont émergé au sein des occupations entre le fait de savoir si ça devait être des points d'appui pour la lutte à l'extérieur ou si ça devenait des lieux de vie qu'on pourrait occuper pour en faire des espaces alternatifs. Γινόντουσαν συζητήσεις μέσα στις καταλήψεις όπου δεν μπορούσαμε να αποφασίσουμε αν θα έπρεπε οι καταλήψεις οι ίδιες να γίνουν χώροι, ζωτικοί χώροι εναλλακτικού τρόπου ζωής ή αν θα έπρεπε να είναι τα κέντρα για τους αγώνες που διεξάγονταν έξω από τα πανεπιστήμια. À côté de ça, il y avait aussi la nécessité de batailler contre l'influence de la France insoumise. Έπρεπε επίσης να παλέψουμε απέναντι στην France Insoumise, είναι η ανυπότακτη Γαλλία, είναι το κόμμα του Mélenchon. Qui a une très faible implantation militante. Που έχει πολύ λίγους βέβαια οπαδούς. Mais qui pariait sur l'essoufflement du mouvement à l'intérieur pour pouvoir espérer une capitalisation électorale. Που
που μίλαγε όμως για μια εξασθένηση του κινήματος εκ των έσω για να μπορέσει να πετύχει μεγαλύτερα εκλογικά κέρδη. C'est la raison pour laquelle, par exemple, à chaque fois qu'il y avait des dates de manifestation, les jours de grève, il appelait à des manifestations de samedi, sans grève, en appelant les citoyens. Γι' αυτό, για παράδειγμα, κάθε φορά που γινόντουσαν κινητοποιήσεις απεργίες μέσα στη βδομάδα, η France Insoumise καλούσε τους εργαζόμενους να κάνουν απεργία το Σάββατο, που ουσιαστικά δεν εργάζονται δηλαδή, να κάνουν κινητοποιήσεις το Σάββατο. Face à ça, on a essayé de développer une lutte pour la défense de l'auto-organisation, donc les assemblées générales, les comités de mobilisation. Απέναντι σε αυτό προσπαθήσαμε να αυτοοργανωθούμε με γενικές συνελεύσεις και l'auto-organisation et des assemblées générales et des comités de mobilisation. Επιτροπές κινητοποίησης. Mais la faiblesse principale qu'on a eue, notamment en raison de la crise des organisations traditionnelles du mouvement étudiant, issues du Parti socialiste qui a connu le même sort que le PASOK. Η βασική αδυναμία που είχαμε λόγω της κρίσης των κινητοποιήσεων των παραδοσιακών κομμάτων όπως το Σοσιαλιστικό και το Κομμουνιστικό Κόμμα, μιλάνε για την πασοκοποίηση του Σοσιαλιστικού Κόμματος στη Γαλλία. Ça a aussi laissé beaucoup d'espace pour les autonomes qui sont contre toute forme d'organisation, contre toute forme de coordination. Αυτό άφησε αρκετό χώρο στους αυτόνομους, στους αναρχικούς. Qui sont contre toute forme d'organisation. Που είναι αντίθετοι με κάθε μορφή οργάνωσης και de coordination, d'organisation. Και συντονισμό. Et c'est pour ça que, normalement, une grande tradition du mouvement étudiant français, c'est celle de faire des AG et de mandater des délégués de chaque assemblée générale pour qu'ils se coordonnent à l'échelle nationale afin d'avoir un plan de bataille, un panel de revendications clair et accessible à tous. Normalement, une tradition du mouvement étudiant français, c'est d'organiser. Κανονικά, η μεγάλη παράδοση του φοιτητικού κινήματος στη Γαλλία είναι να οργανώνει μεγάλες γενικές συνελεύσεις et des coordinations nationales. Εθνικούς συντονισμούς. Et donc, du coup, les coordinations que nous avons organisées, nous, avaient une ampleur plus petite. Οι συντονισμοί που οργάνωσαν επομένως οι φοιτητές ήταν πολύ μικρής εμβέλειας. Et le mouvement étudiant s'est vite replié sur lui-même. Και το φοιτητικό κίνημα πολύ σύντομα κλείστηκε στον μίκρινε. Avec l'absence de revendications claires et de plan de bataille pour gagner. Γιατί δεν υπήρχαν καθαρές διεκδικήσεις, ούτε σχέδιο αγώνα. Et le dernier élément, c'est qu'il n'y a pas eu de mouvement lycéen, alors que c'était les principaux concernés par la réforme. Επίσης δεν υπήρχε καθόλου μαθητικό κίνημα, παρότι οι μαθητές ήταν αυτοί οι οποίοι είχαν το μεγαλύτερο λόγο να συμμετέχουν σε αυτόν τον αγώνα. Et pour terminer, je voudrais dire quelque chose sur les perspectives que nous on pense en tant que jeunesse révolutionnaire. Και για να τελειώσω και για να κλείσω, θα κλείσω με τις προοπτικές που εμείς θέλουμε ως επαναστατικό κίνημα. Parce qu'on peut toujours espérer une réaction et une mobilisation à la rentrée quand tous les lycéens en fait vont vraiment se rendre compte qu'ils n'ont pas de place à la fac. Μπορούμε πάντα να ελπίζουμε σε μια νέα κινητοποίηση που θα ξεκινήσει με την αρχή της σχολικής χρονιάς, μιας και ένας πολύ μεγάλος αριθμός μαθητών δεν έχουν πάρει θέσεις, δεν έχουν καταταγεί στα πανεπιστήμια. Περίπου το 50% αυτή τη στιγμή των μαθητών που έχουν τελειώσει το σχολείο και έχουν περάσει τις εξετάσεις τους δεν έχουν καταφέρει να μπουν στα πανεπιστήμια. Mais le problème, c'est qu'en tant que militant politique, on ne milite pas juste pour les mobilisations. Et on peut perdre une bataille, mais l'important, c'est de tirer les bilans pour que ce ne soit pas une défaite sans combat et qu'on prépare la guerre. Για μας το θέμα δεν είναι να... Για μας ως δεν κινητοποιούμαστε μόνο για τις κινητοποιήσεις. Μπορεί να χάνουμε μια μάχη
Αλλά το σημαντικό για μας είναι να μην χάσουμε τον πόλεμο. Να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας και να ετοιμαστούμε για τον πόλεμο. Et du coup, il y a toute une nouvelle génération militante avec énormément d'étudiants et beaucoup de lycéens qui s'est politisée. Et l'enjeu, c'est qu'elle ne se démoralise pas et qu'elle s'organise pour la suite. Υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό νέων ανθρώπων πολιτικοποιημένων, οι οποίοι δεν χάνουν το ηθικό τους, οργανώνονται και αγωνίζονται. Parce que je crois que, et ça c'est vrai pour tout le monde, on vient d'une génération, en tout cas moi, qui est celle des années 90, de l'offensive néolibérale, de jeunes qui n'ont jamais connu de révolution ou de grandes victoires de la lutte des classes. Η γενιά η δική μου, είμαι γεννημένη τη δεκαετία του 90, δεν έχουν γνωρίσει μεγάλες επαναστάσεις, δεν έχουν γνωρίσει μεγάλους αγώνες, αλλά έχουν δεχτεί την επίθεση του νεοφιλελευθερισμού. Et pour qui c'est très difficile la possibilité de penser une victoire, et encore plus le fait que la révolution soit non seulement possible, mais même souhaitable. Και γι' αυτό, για αυτή τη γενιά, είναι πολύ δύσκολο να σκεφτούν μια νίκη. Il y a un philosophe américain qui s'appelle Jameson qui dit qu'aujourd'hui, on vit dans une époque où c'est devenu plus facile de penser la destruction de l'humanité que le dépassement historique du capitalisme par une lutte, quoi. Υπάρχει ένας σύγχρονος Αμερικανός φιλόσοφος, ο οποίος λέει ότι είναι πιο εύκολο να σκεφτεί κανείς το τέλος της ανθρωπότητας παρά να σκεφτεί το ιστορικό ξεπέρασμα του κομμουνισμού. Του κομμουνισμού λέει. Oui, du capitalisme. Non mais par le communisme et du capitalisme. Et au contraire, on pense que la principale tâche qu'on a de bilan, c'est organiser au sein de la jeunesse une fraction du mouvement étudiant. Πιστεύουμε ότι το πιο σημαντικό είναι να οργανώσουμε στην νεολαία μία φράξια του κινήματος, του φοιτητικού κινήματος, dans l'héritage de ce que mai 68 a produit de meilleur, σε αυτό που μας κληροδότησε ο Μάης του 68, c'est-à-dire la conscience d'être une force sociale de la lutte des classes, capable d'être une étincelle. Τη συνείδηση ότι αποτελούμε μέρος της πάλης των τάξεων, ότι αποτελούμε μία σπίθα η οποία l'aspiration à lier son destin à celui de la classe ouvrière. La volonté de lier son destin. Τη θέλησή μας να συνταχτούμε με τους αγώνες της εργατικής τάξης. Et de se battre pour une université qui soit non seulement ouverte à tous et à toutes, mais qui serve les intérêts de la majorité de la population. Και να αγωνιστούμε για ένα πανεπιστήμιο όχι απλά που να είναι ανοιχτό σε όλους και σε όλες, αλλά που να είναι στην υπηρεσία του λαού. Et enfin, une des tâches centrales, c'est dans un contexte où il y a beaucoup de peur de l'avenir, un taux de chômage énorme dans la jeunesse, très peu de perspectives d'émancipation pour la suite. Σε ένα πλαίσιο όπου όλα είναι πάρα πολύ δύσκολα, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανεργία στη νεολαία, η χειραφέτηση είναι αρκετά δύσκολη. Combattre l'individualisme et cristalliser cette colère. Να κρυσταλλοποιήσουμε την οργή μας. Dans la construction d'un parti révolutionnaire. Στη δημιουργία ενός επαναστατικού κόμματος. Organisé. Οργανωμένο. Avec la perspective stratégique de la lutte pour le communisme. Με μια στρατηγική προοπτική de la lutte. Τον αγώνα για τον κομμουνισμό.